quítate la mascarilla, quítate la mascarilla, Vene, que si no, no te oigo más bien, tú también. ¿Qué idea, rapeo con la mascarilla, Vene? Sostén esa entrada. Como queráis. Una gana de no agarrarse COVID, Vene. Ahora las apuestas me emociono. Vene, este se manquilla, este ruido, yo quiero ver cómo está la cosa. Claro que sí, verse, vámonos. Ok, woo, hey, yo, yo. Se lo damos en 3, 2, 1. Si me ponen palabritas para ver cómo le explica. No hay arena en el desierto, tampoco se domestica. Y al final no es nada fácil porque cojo el micro y rapeo hasta gratis. No va a haber desierto, ni arena, ni agua en mi oasis. Yo tengo una catarsis para este mi análisis. En esta mansión voy a causarle mi parálisis. Yo soy Barney Stinson, rapeando con un traje en este ciclo. Rapeando con flows que no distingo. Y es más que postoles en mi catástrofe. Más la estrofe que aposté, soy más que los 12. Es que me siguen, no sé dónde están, pero en este corte mi vortex es con lo que conocen. Disparo frases siempre cara a cara, ni a todos los raperos pueden dar nada. Estás compitiendo muy bien en esta jornada por nada. Líder de K, líder la portada. Y ahora hasta compite fuera de esta mierda, gana. Porque cuando cojo el micro soy el flow que se te flama. Las cataratas de Niágara acabarán en tu cara. Y todo el centro estará mirando contra la grada. Y mi mirada acaba fuera de lo fácil, ya rapeado del oasis. Esta mierda es casi porque tengo una mente tan acelerada que podría hablar de las palabras que saldrán en 3 semanas en la próxima jornada. Buen minuto, me ha gustado. Flow de diamante. Buen minuto. Round, turno para Bennett. Tengo malas noticias para los que apostaron por Khan. Bennett acaba de sonreír. Se lo damos en 3, 2, 1. Lo puse fresco, no fue por un premio, fue para llevarme todo el respeto del gremio. Aunque vaya medio gas, a veces no le das ni en serio. Soy un premio Nobel que no ve entre este criterio tan malo. Eres un accidente, casi siempre. Estás en déficit por deficiente, eso se entiende. Accidentalmente bajas de la liga, después de menos de un año, no hay quien lo diga. Madre mía, te gustan las jeringuillas. Las antorchas nunca se comparan con cerillas. Me conoces, brillas, no me conoces, pillas. Así funciona la situación cuando es más sencillo. Yo te pongo la vacuna, me vale con una. Voy a darte un mordisco bajo la luz de la luna. Porque soy un hombre lobo que se come todo. Tu otro pobre solo al que cuando está conmigo le entran dudas, te lesionas. Te partes la rodilla y tibia te lesionas. Ambicionas y por tu familia no razonas. Estoy pensando en esto y pienso que te jodan. Parte tu menisco, es el más listo de la zona. Like Tarantino. Te quedan taras, primo. Tengo dos billetes que me dan para vino. Y me lo bebo solo mientras lo cocino. Estás escuchando a Tarantaran, el Joe Bambino. Increíble, muy bueno, amigo. Gracias a Dan Cruches por esos 2 meses, bro. A ver si cámbiame la base, bueno. No puedo más. Muy bueno. Vámonos, boom, bam. This is ready to drop. Come on. Lo damos en 3, 2, 1. Lo sé o no lo sé, pero es muy sencillo. Si nos fallan con las armas, te asaltan con los cuchillos. Lo sé o no me lo sé, pero sí sé que es muy sencillo. Es una entrada de roja, pero lo veo en amarillo. Soy el maestro de esta mierda y llevo poco tiempo. ¿Quieres que te dé una lección o estás aprendiendo por tu cuenta? Después de ver el cielo ardiendo, si he logrado bajar de él, ¿cómo no acabar riendo? Con esta risa que contagio, no tengo un palacio. Yo vivo en mi barrio, la vida me va despacio. El típico idiota que lo nota y pide cambio, idiotiza al resto pensando que él en verdad es sabio. No eres transparente, por el trap latente. Suelto rap de siempre, acércate que está caliente. Soy un granuja, meto la aguja en tu vientre pa' coser lo fino, amigo, eres un deficiente, si ya te lo he dicho. Filantropía como el Tata, hoy me guían teorías de hierro, no son baratas. Y yo soy Fernando Hierro, si meto la pata, tú like Rayman. No sé quién es ese, pero mira, bailan. Por el flow que pongo, yo soy una filantropía leyenda, desde aquí hasta el Congo, desde aquí hace? Hasta Compton, por los ritmos que les pongo. Soy la leyenda que te da leyes para echarte a ti del rondo. Tonto. Vamos los que apostaron por Khan. 1% de chance, 99% de fe. Let's go. GG.
3, 2, 1. Las palabras salen bolas, quitáis la racheta. Ahora tengo unos clases nuevas, también la receta. No tengo tanto frío y calor, me quité la chaqueta. En mi nirvana estoy yo siempre en la diana. Disparo mi metralleta. Hey, hey. Bang, bang, mira cómo cantan frente al óxido. Que antes será bueno, pero un día se óxido. Yeah. Al fin y al cabo siempre traigo más propósitos. Y en la órbita que orbito, soy solo yo el que la órbito. Yes. Y es tan fácil, cuando compro se brillan. Va a acabar siendo estrimo, haciendo la sentadilla. Comiendo sus rodillas, sabiendo que cuando cojo el micro voy a desmontarle la cara hasta la barbilla. Ah, se fueron dos. En esta visión conocen bien mi sitio, porque lo veo desde lejos del principio. No pueden ofrecer más que el final ni beneficio. A ti te matará el cansancio, también el desquicio. Yes. En mi sinfonía, todo el día, amargo es el sabor que te voy a dar todo el día. Mi cargo de conciencia es un vaquero contra un indio, sabiendo que el sitio es ofrecer mis melodías. Voy a darte tan última cambio, tan despacio, que hasta tu cardio lo voy a limpiar con mi lejía. Nunca podrás competir contra el can, porque estoy demostrando el tal, empezando por tu herejía. Yeah. Está rapeando re bien, can. Se le pasaron dos palabras igual y Bennett encima está rapeando 11 puntos. Gracias a Fran, gracias a Gitar, gracias a Carlos Molina, gracias a Kabur, gracias a todos los nuevos suscriptores. Verse, vámonos. Turno para Khan. Khan. GG. GG. Esas manos en el aire, amigo. ¿Cómo es? Se lo damos en 3, 2, 1. Vámonos. Yo, el loud school, yo rapeando a los Beagle. Este solo conoce a Bose y a Miguel. No podrán rapear conmigo porque todos lo piden. Yo soy Big Panice, rapeando a ver qué coño sobrevive. No puede rapear en el Twinks. Estos cabrones quieren hablar mucho contra el King. Este popa ya comió mucho y ahora come el fin. Parece que este aguilucho quiere cortar el poder de mi jazmín. No se puede entrar muy lento, no hay desierto sin jardín. Nunca esperes mi talento porque voy a darle fin. Quieres ser el prototipo de chico rapper de barrio y acabas en escenario llorando a lo mallorquín. Ahora rapper no puede, no saben lo que me tiene, no tiene nuevo su level, no saben nada que decir. Todos quieren compitar con este nene porque yo ofrezco otro level, superpoderes, nada que decir. Hay contagio. La temática, igual. Gracias, Madu. Por supuesto que respeto a la old school. Y es por gente como el Piezas, no es por gente como tú. Hay que decirlo. Tú eres old school como Piquel. Yo soy más como Piquel. Barras igual que Miguel Hernández. Soy el de antes. Más old school que bajar a la calle si hace frío y no llevar los guantes. Porque no hay más que para la gabardina. Como esas gambas hoy. La Palma, si el Benetatina. No es old school porque nació en el 98. Pero preguntan la old school cuál de todos suena más tocho y tienen la respuesta. Última. A nadie le cuesta, tú te frustras porque para ti el freestyle es una cuesta hacia arriba, para mí hacia abajo la encajo, aunque voy a la deriva, soy el que te derriba por trabajo bajo. Yeah. Oh, oh. ¡Ay, mi madre, suéltalo ya! Oh, bueno, ¡qué manera de darle forma al rap! Verse, cámbiame la base temática. ¡No! Dos, uno para Javi White Chocolate, ¡let's go! Dale, esto verse. Suena bomba, papá. Yeah, yeah. Soundtrack del rap, no es más. Yeah, yeah. Se lo damos en 3, 2, 1. Dale, papá, si lo suelto fluido. Va a acabar como Estados Unidos. Entra al Capitolio, pero todo lleno de odio. Pa' llenar un folio con cosas que no han vivido. Yeah. Vete, tete, entro por allí con la K-47. ¿Cómo va a ser que la gente no la palma? Si puedes comprar una 9 en un Walmart. Este tonto la palma, brother, y si al final verá cómo jode. Si bajas es por tu nivel, no tienes más opciones. No eres como Trump, no te amañan elecciones. Aunque digas que sí, pero hablas con el presi. Domino como Pepsi, tú pareces Pepsi, ganas el partido, pero eres como Moe porque no has estado unido. Yes. A tus jugadores en la puta vida, es el doble sentido que mata la liga. Oh. Estados Unidos notando la fatiga porque Corea del Norte se posiciona para arriba. Oh. Acaparando el mercado y tú Estados Unidos a mi lado, todo frustrado, que te piensas que por ser yankee ya siempre has dominado, pero solo eres un yonki que termina todo tirado. Hey, yo, tengo que dar, si quieres lo ocupo, yo te cuento la verdad. Eres Estados Unidos porque los crímenes que cometes los tienen que olvidar. Te dejan pasar, nunca la suelto al azar. Eres Estados Unidos, lo siento, mi amigo, porque hoy ha venido Salazar. ¡Cambio! Salazar no gana.
Tengo un flow que nadie más me la dispara. Vengo esta semana. Estos raperazos quieren darme, pero ni uno puede darle al centro de esta midiana. Soy ese niño que está pegado en las batallas, el que pierde siempre todas las jornadas. Todas las jornadas y toda la temporada, pero el último viene a clase con la katana. Soy el cabronazo cuando rompo los twitters. Todos quieren estar, pero ellos no están, porque soy yo el ten. Quieren competir, no saben decir nada, nada de nada. No vives en Long Beach, no eres Hammurabi, no eres nada. Nah. Eres el Bennett, tienes un poder y la maldición de saber quién eres. Oh. Esos raperazos no pueden tener nada porque nadie más se lo mantiene. Él tiene la maldición de ser el Bennett, una maldición que él mismo no quiere. Quiere. Oh. Wow. No quieres ser el campeón de una internacional y lo eres. Última. No quieres ser el gamón, el campeón, un protagonista. Esos los cabronazos que no pueden rapear en la pista. Tú eres el Bennett, el rapero que quiere ser rapper, pero es que es un freestyler. Yeah. No sabes qué decirnos. Tranquilo, animal, que se engancha en el round y no lo para. Espectacular. Un minutazo. No aquí, round three. Un minutazo. Pero nada, la verdad que no rimo mucho con la temática. Y no me pongan ahora NA Norteamérica, porque no fue por eso. Váyanse a cagar, boludo. Chupame un huevo. Si dijo NA por Norteamérica, tipo, ya está, boludo. Dejo los auriculares y me voy. No me rompa los huevos, boludo. No digan boludeces, por favor. De verdad, con cariño, pero no flashen. Están flasheando. Es como cuando más que Trueno, digo Santander. Santander por el banco, Santander por Saint Thunder, por Santander, porque en Santander hace 645 años antes de Cristo hubo un santo que era Tander. Se lo damos en 3, 2, 1. Estoy muy junto en el infierno con mis ángeles, pero hay infiernos que no aguantan estos márgenes. No saben más qué hacer, voy a igualar frases. ¿Quieres mis bases? Otra clase daré desde que empecé. Hey. En este invierno de Invernalia tengo a todos los rappers con el frío porque el entorno no cambia. Yes. Voy a hacer que mueran del frío porque es su rabia. Al fin y al cabo morirán por la desgracia. Hey. ¿Quieres hechizar a cambio? No te hechizo. Ten cuidado, ¿no? Hablo la tuya, lo cotizo. Has salido muy confiado y muy tranquilo, pero tranqui te aniquilo porque hay hielo por el piso. Yes. Yo no te aviso, no sé qué mierda me hablas. Has venido en tren, pero te vas en bla bla. Con tus puntos, ay, la verdad es una carga y no es culpa de la nieve que patines en la tabla. ¿Cómo es? En la tabla o la droga, mi rap no equivale a rapear a todas horas. Yo soy el raperazo que el talento habla por sí sola. Porque no eres Escobar, aunque te drogas. No puedes jugar ni juzgar, más bien columpiar en culpas. Abro del boom bap antes, hey, que responder las modas. Yo rapeo antes de las modas, de los tronos y litronas, de los parques, de los rappers de mierda que viene ahora. Yes. Rapeabas antes de las modas, de los parques y litronas. Y ahora que rapeas, la verdad, muy mal, no jodas. Te has quedado atrás, te has quedado con el tiempo. Se ve que a la seta que cosechaste se la llevó el viento. Y el gomo de jardín estuvo atento para aprovechar su momento, colarse en el centro y soltarlo al momento. Tú te has quedado plantado en el mismo sitio, en el mismo momento. Sigues al principio mientras yo sigo corriendo. Mira cómo rompen todo lo que aluzan, pero cuando cojo el micro este granizo o granuja no puede competir, porque hasta setas en el bosque pueden valer oro. Si no, pregúntales a mis trufas. Están volando todas, están todos muy caras. Quieren competir ahora, pero es que no hacen nada. Yo que rapeo semana, semana y semana, voy a follarme a este seta desde noche a la mañana, porque tú si eres un seta, que buscas un setup pa' mi tío en Twitter, hermano, quito tu careta. Yo soy el que la sujeta, detrás del muñeco espero yo cargando la escopeta y esto peta entre la nieve, entre el hielo o el calor. En cualquier ambiente, en cualquier clima, me siento mejor. Yo siempre he estado arriba, siempre les traje el hardcore. Tú te vas como ese hielo cuando le entra este calor. Nada más que huele. Estas navidades no te va a caer una tele. No sabrás lo que esto se hace, mis frases te duelen. Al fin y al cabo, en este invierno, yo soy el que te va a aportar más que nieve. Porque en fin, van a hablar más de mí que de la nieve en Madrid. Yes. Soy un gran jazmín, granizo en tu shit. Face shit of face cam, hablas más que el playback. No vienes a reinar el país que te di. Navidades no me cae una tele y me pregunto ¿por qué ni en Navidades te ha caído algún punto? ¿Has sido tan malo todo el año? ¿O es que no es que seas tan malo? Es que es muy bueno todo el conjunto. Y tú que has estado medio de rebote, como si vas al jardín y esperas que una de esas toque. La quería es alucinógena y te tocó con veneno. Veneno, no, no pruebo de eso, por eso vivo y no muero. Yeah. Oh. ¡Qué galaxia de rapeos tenemos hoy! ¡Espectacular! ¡Vámonos al round! Una locura, Ben. Muy bueno. Clásico. Gracias, Jones. Por ahí.
Gracias a Juan Arco, gracias a Rocola, gracias a todos, gracias a Madu. Perdón que me puse a comer, pero bueno, son las 3 de la tarde ya y si no almuerzo se me desorganizan todas las comidas. Se lo damos en 3, 2, 1. Yo, anda falto de argumento. No eres la Biblia, pero sí el Antiguo Testamento. Yo soy ambiguo cuando fluyo en todos los textos. Y me hace falta un tiro en la pierna, no hace falta ni un headshot. Bro, bienvenido a mi liga. Este año no está el chuti, siempre me mantengo arriba. Aunque para la gente que entendía ya lo hacía. No buscan frases vacías, el contenido que yo les traía. Can era bueno en 2013. Pasaron los años y con el tiempo se apuntó a la FMS. Pensó que con su flow impresionaría a los jueces. Os pregunto una cosa, ¿ha ganado cuántas veces? ¡Ay, mi madre! El primero que se raya, el primero que en un año va a ganar cero batallas, al primero al que le dicen que apagan la pantalla cuando el can rapea, porque si rapea las falla. Te puedo ganar sin moverme, humo para componerte, dejo inerte, no tienes ni suerte frente de Javier, vuelves a perder, es como siempre. Tu vida es el día de la marmota, se repite constantemente. Yo con arte entre la gente sé contarte y con contacto. Te cuento la verdad, pero contacto. Tienes que saber recibir cada puto impacto para poderte levantar cuando te caigas al asfalto y vas falto. Yeah. Una locura. Está muy por encima. Muy. Turno para Khan. ¿Y ese ruido dónde está, papá? ¿Dónde está ese ruido? No lo veo. Sí. 3, 2, 1. El día de la marmota se repite siempre, constantemente. Pero si me encuentro a mí mismo, ese día es diferente. Al fin y al cabo, siempre lo hago potente. Y este cabrón va a quedar solo, como nieve caliente. Nunca se expande, está detrás de Star o de Star Trek. ¿Te crees Kang? ¿Ah, sí? Dame más gas, porque no eres ni el rap del máster. Y al fin y al cabo, el Kang te va a enseñar lo que viene desde el under. O desde antes, desde un día antes. Como un diamante, amante de día, mercancía distante. Como yo ni uno, soy jazmín en los jardines. Mientras pide ruido al público, aunque no queden constantes. No va a quedar constante ni en tu latido. Yo soy como el árbitro con el silbato al partido. El ganador, el que promete con sus sueños bien cumplidos. No me apunte a la FMS, pero sueno yo explosivo. Arrancaré el tornillo podrido, andas jodido. Porque no puedes competir conmigo y mi estilo fui yo. Porque yo lo brillo, te haré picadillo. Vuélvete pa' casa, que mamá trae el bocadillo. Lo tienes preparado encima. Nunca vas a poder ganar, mucho menos estando arriba. Y tú no eres el campeón de esta liga. Vamos a ver cuando te toque Gacir si sigue esa mentira. Gracias, Trastornator, por los 4 meses. Gracias, Facu. Gracias, turno para acá. Kevin. Let's get ready to rumble. Kevin parece un presidente de Estados Unidos. Oye. Se lo damos en 3. 2, 1, porque tú solo suena en trap y no tienes de nada. Yo voy a enseñarte que rapear y hacerlo en jornadas. No se puede competir contra tanto en mi grada. Están buscando mi disparo, pero no mi bala. Checo papana, no podrás competir con Khan, estás fuera. Voy a impartirte con un coche que acelera. Yo he ganado esta carrera, tanto que parece una universidad, con la claridad de una gran ciudad entera. Nadie me supera desde que empecé, y si en 2013, pero ¿para qué? Para romper el paripe, desde ese año ya rompí este trámite. Y ahora estoy en España apoyándome a rappers que creen tener cálite. No se puede, aunque la decisión unánime ya la examiné, aunque no rime entre imágenes, porque toda esta mierda a mí me desafía. No hablo de palabras, pero respeto la mía. Y es lo que traigo mientras caigo con el hardcore que planto. No pueden rapear frente a mi rancho. Antes de este gran desierto yo sí que he plantado el campo. Y no hables al abuelo de lo que es el diablo. Ando entre santos, no puede rapear tanto. Estoy follándome al rapero en su cuarto. ¿Quieres ser el parque o romper el parqué? Más bien no sabes rapear bien, con el nivel te lo levanto. ¡Tiempo! Rapea muy bien igual, Khan. Verse rebobina. No compite hoy por hoy. También, pero rapea muy bien, amigo. Se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Va de bueno, va de nivel absoluto. Dame solo 3 segundos y con 3 ya le ejecuto. Ha sembrado el campo, está perfecto, puto. Pero no el que siembra el campo, siempre recoge el fruto. Siempre aparece el más listillo, lo hace más sencillo. Rollo, zen, brillo, te paso el cepillo. Como el cura de la parroquia. Y a la parte suelto versos que ni porcia. Esto lo guía, traigo mi filosofía. Vivo al filo todos los días. Y si desafino se me van y van pa' encima. Estoy todo ciego caminando por Gran Vía. Y no niego lo que dije porque siempre mantuve mi teoría. Tú eres fiel a tu palabra vale poco. ¿De qué sirve ser fiel si se devalúa? A estas alturas actúas como un loco, pero yo a ti te conozco y escucharte me da púa.
Yes. Y eso que no toco guitarra, solo suelto barras, soy quien te las narra, ponme una jarra. Desde tiempos que empecé en la cebada contra el jarra, ahora me cebo con raperos que en verdad son bujarras. Y no por el contenido sexual, última. No va por ahí, es lo habitual, se confunden en freestyle. Mi zona dual me dice siempre lo que hay, como dual tot lo parto antes del tercer strike. Dale, papá, ¿dónde está ese ánimo? Fuerte ruido para los freestylers. Muy bueno. Y la batalla se va al último round, round 5, deluxe, cuando quieras, caballero. Dale. Yo, yo, el clan la caga, o el can la caga, nunca la clava sobre el micro. Iba de que era un buitre y en verdad solo es un mirlo. Pero eres un ejemplo, todo hay que decirlo. Un ejemplo de cómo crear un legado para en medio año destruirlo. No, Dios. Bueno, Bennett. No, no, no. Bennett, tu sueño es dejar el freestyle y ser el mejor MC. No lo hagas. Me pasó lo mismo que a ti. Vas a... Mira, tú vas a hacer conciertos, llenar salas por Madrid. Pero la gente que lo paga, lo hará para ver si te echas un free. ¡Oh! Oh, sí, igual me tiro un free, si me tiro un free se vienen. Igual si me tiro un tema no lo quieren. Lo voy a hacer igual, pero las verdades hieren. Te creías lo mismo, pero eres Khan, no Bennett. Oh. Brother, yo soy Khan, no Bennett. Pero el camismo es el mismo y aquí lo tienes. Vas a recorrer el mismo camino y ver los mismos sembrados. Y ya veremos en 2 años cuántos temas han triunfado. Ah, o sea, que ese es tu camino. Pues, ¿cómo va? ¿Nos lo explicas? Pensarte que eres Jesucristo, que traes el agua bendita. Luego ver que con los años tus temas no tienen visitas. Y con el tiempo apuntarse a batallas para ver si los resucitas. No, brother, yo llevaba mucho tiempo sin hacer batallas. Y un día me llamaron. Recibí una llamada. Dije, hostia, estaría guapo verme ahí tras la pantalla. Y he vuelto a demostrar que no eres el mejor de la temporada. Gracias, sí, no Álvaro Pit 8. No un saludo para Ai. Gracias, Damián, por eso. Te he escuchado, no me jodas. El Cani va en serio. Si pa'l gremio, este es una broma. Yo soy una broma, pero soy el Joker. Y al fin y al cabo voy a matar a cualquiera que toque. No podrás competir con mi bomba, porque ni una ronda puedes cortar el cable correcto. Y aunque explote, yes. Aunque explote no te pilla, creo. Porque viendo tus puntos creo que estás bajo cero, bajo suelo. Te traigo algo nuevo, te abro un tajo y me relajo. Me llevo ese fajo y lo guardo en mis huevos. ¿Cómo es? Si un MC no compita si os mato. Ya saben dónde robarle a ver si se lo usan. Mi sindicato. Y al final nadie compite contra mí sin garabatos. Tú toca el violín. Aristogato. Yo toco el violín, también lo rapeo. Tú haces las dos cosas y en las dos me suenas feo. No lo creo, yo toco el violín, hijo de puta, y lo rapeo. Yo soy el último romano en el coliseo. El último romano de este coliseo. Y que acababa matado, asesinado por el león. Al final van a decirlo, el físico no es Galileo. Porque todas las manzanas serán como las planeo. Yo busco cosas de las Galileo. Contra ETA como Galileo. Guarda tu libreta, creo. ¿Cómo es? Que no tienes estos flows tan buenos, que son amargos para el rival, pero para el resto caramelo. Yes. Caramelo, como vayas o no vayas, bueno. Y al final acaba siendo esta semana otro lelo. No podrás competir contra los más buenos. Ya te voy a enseñar trucos, pero porque traigo nuevos. Tú no puedes enseñarme ningún truco, puto. Si quieres yo te enseño a robar un peluco, a rular un canuto, a llevarte los puntos, a liderar este grupo. Te puedo enseñar más cosas que tu profe del instituto. ¡Ay, mi madre! Mi profe del instituto, vale. Nada que compita contra mí sin este aire. Lo siento, freestyler. No dejes la gran batalla porque aquí eres bueno. Y ahí fuera ya no eres nadie. Yeah. Yo puedo ser lo que yo quiera en cualquier terreno. No necesito aprobación de lo ajeno. Como demuestras que te ha pasado al volver a este terreno. Porque visitas y calidad no significa bueno. No significa bueno, pero si yo soy bueno. Y aún así soy bueno, soy un terreno. Nunca compitas contra un loco, al menos que seas un loco bueno. Choco como yo quiero. Loco bueno, como un terreno. Yo voy al tope y eso que no me entreno, pero voy de estreno. Hoy relevo tus relevos, luego te lo doy. Estoy que trino cuando rimo, prendo fuego al toy. Voy de nuevo. Al gran toy del hardcore. No intenten competir conmigo corriendo por tanto. Tú eres como el dueño, la ventaja me la salto. Eres el dueño que saca la ventaja de su galgo. Soy el can con la farándula, tarándula, la peña incrédula. Te meto esto hasta en la médula. La verdad que no te gusta estructurar y estás confundiendo métricas con jodidas esdrújulas.
El trújula, pues entro en esta burbuja y te enseño lo que es el cielo púrpura de mi cúpula o púrpura o estimular mi articular. Al fin y al cabo vengo a vincular el norte como hace una brújula. Yeah. Bueno, sí, sigan. Por favor. Este es un orgasmo sonoro. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Bennett! Sí, sí.